Isa, meu sa bula re, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani o ni vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua, Siga Tabu tiko mai Viti, ena ika-28 ni siga ni vula o Noveba. Marautaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, sa oti tiko qo na 7 ena 8 na miniti. Vei keitou qo i Hawaii, sa oti tiko qo na 9 ena bogi ni Siga Vakarauwai. Keitou bera tiko ena dua na siga. Ia, marautaki vakalevu ni da mai sota vata vakaveiwekani ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena nomuni rogoca na kaci malumalumu e gole yani vei kemuni na veiwekani ena yakavi oqo, ena noda mai dabe vata ka meda mai rogo italanoa. E rau sureti tiko oqo e rua na noda cauravou se turaga mai na yasana vakaturaga o Bua. Au veitora tiko na gauna oqo meu vakatulou saka tiko ena veidela ni yavu tabu kece sara ena vanua vakaturaga o Cakaunitabua, ena kena sa na mai vakacavari tiko ena siga nikua na veitalanoa ena vuku ni yasana vakaturaga o Bua. Ka talei na noda mai sota, eda gade wavoki ena veiyasai vuravura. Ena siga ena noa eda gade i Aotearoa ena vanua ni veiyawa balabalavu. Eda gade tale ga ena veivanua nukunuku mai na tokalau e loma. E talei ni da gole tale ga i Scotland ena nodrau sema tale ga mai na turaga marama veiganeni o Adi Filo kei Ratu Filimoni Tuivanualevu ena nodrau sema ruarua tiko mai Sikoteladi ena veitalanoa ni itavi rau qarava tiko ena vuku ni kaci ni nodrau vanua ni cakacaka, vaka tale ga kina na sasaga ni toso ni bula e Sikoteladi. Ia, eda marau vakalevu na yakavi vinaka nikua ni o rau na noda vulagi e rau sureti tiko nikua, rau sema sara tiko ga mai na noda vanua mai Viti. Au veitaura na gauna oqo meu vakavinavinaka vei Rusiate Kalouniviti ena nona veisemati vei keda ena bogi vinaka nikua. Na turaga oqo Rusiate ena qai sema tale tiko mai ena bogi nikua ena veimama ni 8. Ena dua tale tiko kina na veitalanoa me sa na mai vakacavari vinaka na veitalanoa ni vula kei Bua. Ia, ena siga nikua, me vaka ni sa sarava tiko qo na nomuni retio yaloyalo beka se na nomuni telefoni, e rau sa tiko qo rau na noda vulagi. E rau matataka tiko mai na nodrau dui soqosoqo ena ka talei me baleti rau na noda vulagi qo ni rau a lewena ruarua tu na Bua Urban Youth na Network, na nodrau isoqosoqo ni ira itabagone ni Bua ena veivanua ni cakacaka ena vanua vei Viti. Na kena imatai ni noda vulagi sa tiko qo, o Ilikini Bulidama. Bula re Ilikini. Sa re, bula re Vuniwai. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na sema mai, Ilikini. Gauna qo meda vakabula tale ga vei Josese Bolabasaga. Bula re Josese. Io, me sa bula re Vuniwai. Vinaka, isa. Totoka vakaoti na nomudrau sema mai na turaga vulagi dokai, vulagi taukei ena bogi re nikua. Au vakavinavinaka vakalevu na nomudrau solia mai na nomudrau gauna, ni drau turaga osooso ruarua. Au rawa ni raica ga au kila na nomudrau osooso na turaga ruarua oqo ena vuku ni itavi lelevu lalai drau qarava, e. Ia o Ilikini, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sema sara tiko mai na yasayasa vaka-Ra ena tauni totoka o Nadi. Ia o Josese na gauna oqo e sema sara tiko mai Savusavu. Da vakavinavinaka ni rau solia na nodrau gauna meda mai veitalanoa mada ga, meda rogoca na veitavi e rau qarava tiko na turaga ruarua oqo ena nodra qaravi tiko ni tabagone. Sega wale ga ni tabagone ga, e levu tale, rabailevu na ka rau qarava, e. Ia, na gauna oqo meda na vakabula mada vei Ilikini Bulidama, koya e Vice President tiko se ivukevuke ni President ni Navakasali Youth Club, e. Ia, e tiko tale so tale na ka e qarava tiko. Ia, mada vakabula mada, Ilikini, ka vakabula mada vei ira na veiwekani era sema tiko mai nikua. Io, bula re Vuniwai. Meu sa bula re, mada au vakabula i Valelevu i Cakauniabua, vei ira kina, okay. Vakabula ga oni kina o Tavi, Tunivau, Tavi Mani, na sana vau, ira kina Veluaki. Au vakabula vura ga oni vei, me o loko sara, luvei Bua, meu vakarorogo mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu vei i Vuniwai Taris na nona solia iko na gauna me bai mai i vahelia usa, me bale ia. Ka sa vakavinavinaka kina vakalevu ka sa vaka vulica kina. Au vakabula vura ga oni vei ira, au vaka sara soqosoqo ni tabagone era sema mai na ota vei Talaniyavu mai, Banisea Youth, Navakasali Youth Club, vakavura ga kina, Cogea Youth Club, Taria, na Korotiki Youth Club, sa Olo, na Kawakawa. Au vakavura ga kina vei ira mai mutou mai na Vere, mutou bula re. Na Vere Youth Club, mutou, Duavata Youth. Meu mai tabagone tou mai Wailoaloa, mai na Mavoivoi. Meu bula re. Vei ira, vakabula vura ga ni vei ira, inai mami, ira, amai mami, ira, aci mami, meu vakarorogo mai na vava ni alanoa vei Doctor Taris na Arnold. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Ilikini na nomu vakabula vei ira na vakarorogo tiko mai. E lelevu sara era sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Gauna oqo da gole sara i Savusavu, Josese, keirau ni vakabula mada vei ira na veiwekani era vakarorogo tiko mai nikua. Io, meu sa bula re, vakabula vei iratou qai valelevu, na turaga na tou ei. Na veidela ni yavu turaga taucoko sara na nodatou yasana re o Bua, Vakabula tu i Oqe, Orooro. Vakabula tu i Oqe na vanua ni ca'aca'a, vei meu sema vei iratou ga mai vanua tani. Au sa vakabula tu i Oqe, vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni mai vakaitavi tiko na Taranavi ni Ua. Meu bula gole tiko ga qei na lewe ni vanua se lewe ni Aibua, na vu ni a sa qaravi tiko na oro. Vata veiqaravi cava so mami sa mai yaco tiko na oro. Au sa vakabula tu i Oqe, meu bula re. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomudrau vakabula vei ira na vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu. Ia, me tekivutaka na nodatou veitalanoa, au na sureti kemudrau mada ga mo drau dui vakamacalataki kemudrau mada vei ira era vakarorogo tiko mai na nomudrau koro, koro ni vasu kei na vanua o drau dui susu mai kina. Rawa ni tekivu mada i Likini. Sa re, o yau au gone ni Natua, Wainunu mai Bua. Au vuli o Top Line. Au na ko Makalivu, Makalivu. Kau vasu ki Namuruivoi, na Levu Bua, na Makalivu na Uvuli. Au susu ga mai na koro, susu ga mai Natua. Sa totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara i Likini, Josese. Vinaka, o Josese Bolomasaga, gone ni Votua, na tino Leutu, na Sanabua, au vasu i Dreeti, Ocoma. Sorry, i Dreeti Qamea, Taveuni. Au susu tu ga i Naoro, au lako tu ga na lako vakavuli, sa mai veiqaravi vei iratou i Naoro. Na vale. Sa totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara, Josese. Tou na raica mada na nomudrau vuli. Kerea ni drau wasea mada ga mai na koronivuli cava i Likini o a vuli kina na gauna o se cauravou lailai kina, mai na primary ke yaco sara vei na secondary school. Rawa ni wasea mai. Na valevu ni wai. O yau au vuli mai, tekivu mai na kalasi na kindergarten me yacova kalasi ono na Ratu Luke Memorial School mai Dari, mai Wainunu. Au wai gona kau lai form 1, form 2 na Ratu Luke Junior Secondary School. Ni bera niu lai tewa sara wa niu lai vuli i All Saints Secondary School. Kau gona kau lai vau secondary school na Holy Family Secondary School mai Labasa. Sa dina, na lesoni cava o mani taura na nomu a tiko mai All Saints vata kei Holy Family? O a taura na arts se na science? O yau ma, au a kavi arts, commerce, accounting, vata kei na computing. O gona ka sa voleka niu form 6, kau a leqa na vakamacala o history teacher. O kila na vakarorogo mai ko Master Epi Raikivi. Ke vakarorogo mai bula re Master Epi, o Master Epi sa tu ga qasenivuli vu sara ga se a qai kila me bale a history. A levu wale ga ni nona vakamacala ni vu ni au ni nona kila na history. Kau sa malele kina mo sa lai kavi history. Kau sa ni kavi accounting. Kau sa kai wai gona form 7, kau sa caka history. O, totoka, totoka vakaoti. Sa au marautaka na rogoca na yaca qori baleta o Master Epi keirau a kalasi vata mai na University ni Ceva. O. Isa. Kevaka e rogo tiko mai qo Master Epi Raikivi, bula re, bula re Master Epi, totoka na nomuni veiqaravi. Laki vakavuna wale tu me lai veisau na lesoni nei Likini, na rogorogo re ni nomu veiwasei. Vinaka vakalevu Master Epi, dua dina na turaga vuku, turaga dau sasaga, dua na qasenivuli yalo re, na qasenivuli qo, na mai vuli tiko na University ni Ceva dau veikauwaitaki. Vakaturaga na nona itovo. Vinaka vakalevu Master Epi na veiqaravi. Vinaka vakalevu. Josese, keirau ni wasea tale ga mai na koronivuli cava beka o ni a vuli kina ena nomuni tubu cake mai. Vinaka, o yau a vuli ga na koronivuli na koro, kalasi 1 kei na kalasi 8 na Lekutu District School. Au mani dewa cake na neitou koronivuli ni tikina na Lekutu Secondary School, mai na Form 3 ki na Form 5. Na vuku ga ni qito au mani lai vuli sara kina i Suva Grammar. Au qai lai vakatututaka noqu vuli na high school i Suva Grammar. Au biubiu na Lekutu Secondary, au mani lai vakaoti vuli high school i Suva Grammar School. Mai na 2005 ki na 2008. Vinaka. Na lesoni au vuli tiko Lekutu Secondary, au tauri accounting, geography, e? Tauri accounting, geography vata kei na economics. Au sa yaco i Grammar, qai sega ni dua na combination ni lesoni ya e tiko, au sa mani lai biuta na, au qai lai tara tale ga na history Grammar. Baleta sega ni dua na combination ni lesoni Grammar na geography, economics kei na accounting. Au sa mani lai drop taka na accounting, au sa mani tara na history. Na noqu sa laki Suva Grammar School. Kena levu vinaka. Sa totoka, totoka. Raica, nomudrau veitalanoa nikua na vulagi, e vaka e semati kemudrau ruarua na lesoni qo na history. Totoka vakaoti sa. Au rawa ni kaya e sega ni vakacalaka na nodatou mai dabe tiko qo ena ivatavata qo, eda qai raica na digidigi eda cakava, e vaka e tautauvata mai na ka drau a vulica vata mai koronivuli, na commerce kei na computing, laki tini ena history. Ilikini, ena nomu laki veisau na nomu lesoni mo lai taura na history, ena nona veivakauqeti o Master Epi, na cava mada e vakauqeti kemuni mo ni goleva na lesoni qo? Sa rairai vuniwai. A vuna ga au tou a lagilagi. Au kila ni tou, e wa history ni tou combination vaka ina computer. History ni tou vaka class, tou vaka split class. O mami sa tou lako, mami lai ka lako vuru tou ga building lala, mami lai kalasi kina. Koya ga gauna lekaleka gona me tou kava mai kina taivola sa tou ugi sa tou curu mai ko Master Epi. Au na curu ga mai gona sa tau e sara ga vamacala. Vu ni au ni kai kila. Bale a ota vanua i Viti ia kena history ni veika i Viti ia kena vakavanua ia history ni politiki. Vaka kina se a voraka e tau vamacala kina, koya ga gauna lekaleka gona au sa tau malele. So gauna au sa tau tabe ga kina ka sa tau kitaka o koya. E, Likini. Sa yau kori, lako va olo i uba. Sa yau kori, au i vola ka yau kori. E sa ga gona au sa, io, au sa arogi ke vakavica meu veisau. Ka tau, ka kaya ni sa Ni sa vaka e via tao vakalailai na nona isema o Ilikini. Na tovolea me na curu tale beka mai. Vinaka, vinaka vakalevu sara, ni bula, ni bula re na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Ilikini, na nomuni internet e dei vinaka tiko? E sema vinaka tiko mai. Okay. All right, io. Au na tarogi Josese mada, na qai lesu tale yani vei kemuni Ilikini, e? Io. Keirau ni raica mada ga na nomu internet, e? Keirau ni o raica me dei toka na nomu source ni internet. Vinaka. Josese, keirau ni o semata mada ga mai na veitalanoa ya ena nomu taleitaka na lesoni qo na history. Na cava e uqeti iko Josese mo o taura dei na lesoni qo? Vinaka, me vaka au sa tukuna tiko mai liu, au qai lai tauri, au lai switch ga na history. Baleta ni a sega ni dua na combination ni lesoni au tara tiko yani Lekutu, e. Right. Au mani tara na histogram, au sa qai lako, au sa qai lai, vaka au sa qai lai taleitaka baleta na tukutuku makawa kai Viti, noda vanua. Au kila ni tamata kece era taura history baleta ga nodra via vakelia se nodra via kila na ka dina baleti keda na kawa iTaukei. Dina sara ga. Ena nomu vuli ya mai Suva, Graham, o taleitaka na veika e vakatavulici na nomudou qasenivuli mai Suva, Graham? Io, au kila ni o keda kece na kawa iTaukei, au kila ni da taleitaka baleta ni levu na, ni o keda da dau via muria lesu na talanoa baleti keda. Kila ni dua na gone leqa e tou tubu cake tiko mai, ko sa na via vataroga se ko e lako dina mai vei, nona ta, e kai vanua dina ga ya, se levu na talanoa makawa, na ivalu ra dau valu kina na qase, eda mai na ka e da lai taleitaka na vamuria na lesoni ya baleta ni e tuku makawa ga baleti keda. Dina sara. Dina sara. Ia cava mada na, dua mada na nomu ivakasala ena gauna oqo, vakauasivi vei ira na itabagone e levu era vakarorogo tiko mai oqo, na bibi, vakauasivi vei ira na gone sara ga ni Bua, e? Na bibi ni nodra kila na nodra itukutuku makawa, me baleta na vanua era cavutu mai kina. Dua mada nomu vakamacala kea, Josese. Vinaka. Mo na talanoa vakalekaleka. Na macawa sa oti keitou mai talaci ira tiko na lewe ni mataivalu ni Australia ko ra mai veivakacokotaki, e. Kila ni neitou tikina a red zone sara ga se vakacacani vinaka sara ga ko na Cagilaba Boyasa. Isa. Vakacacana vakadua neitou koronivuli ni tikina na Lekutu Secondary, a ra mani gole mai na mataivalu ni Australia, ra mai veiqaravi na kena tarai cake tale. Na macawa sa oti na siga Vukelulu, keimami talaci ira mai na koro, i vei keitou i Votua. Na bogi ni Tusiti, sa mani kerekere o ira na qase me keitou cicivaka na tabagone na nodra qaravi. Keitou mani lesu tale ki na qara yaqona vakaturaga, na iwalewale ni qara yaqona vakaturaga ni nodatou vanua, nodatou yasana o Bua. Au kila ni dua na ka vinaka na, kila ni na gauna sa da donumaka tu qo, e dua na ka vinaka na nodra vakatavulitaki na gone, me ra kila tiko na itovo vata kei na ka da kilai kina na kawa iTaukei. Kila ni sa curu sara tiko mai vakalevu na draki veiveisau vata na gauna sa da lako donumaka. E levu mada ga sa ra sega ni kila nodra vosavosa va ra kilai kina, e. Ni so qai sucu ga mai sa ra rogo toka na vosa vavalagi. Eda na qai lai raica ni sa na tubu cake tiko, me qai da lako dua na vanua vulagi, eda na qai lai cakava tu so na itovo sakasaka eda na cudru kina, io, eda na rai lesu ga baleta ni era sega ni tuberi vinaka ga mai kina. Eda na lesu ga na vosavosa, noda itovo. O keda eda na kilai ga ni da lako dua na vanua vulagi, noda vosavosa, e dua na ka na ka tukuni keda. Noda vosavosa vata kei na noda itovo. Ke na leqa na noda itovo, na taroga o koya gone vei. Ke na leqa na noda mataqali vosavosa, o koya gone vei. E rua na ka na tukuni keda va na vanua vulagi eda lako kina. E dua ya na itovo vata kei dua tale na ivosavosa. Mama sa ka bibi na nodra tuberi cake mai na gone ena vakavuvuli, me kila na nona itovo, me kila na nona vosavosa, me kila na ka, nona itavi vakavanua. Ena rawarawa tale ga kina na noda veiqaravi, noda mai tu vaka qo, tu vaka na koro. Ena sega tale ni qai dredre na kena sagai me ra kila, me ra kilai ira, me da kilai keda o keda na kai Viti. Ka bibi kina na nodra vakatavulitaki na gone, me ra qai tubu cake tiko mai, me ra sa kila tiko na nodra itavi, na cava so ga era keda kilai kina na kawa iTaukei. Sa totoka, totoka vakaoti. Qai caka vakavinaka na nomudou veiqaravi na itabagone ena nodra vakaitavi na nodra talaci na mataivalu ni Australia? Dua na taciqu koya e lewe ni sotia ni Viti. A ra mai veivuke tale tu ga vei iratou, qai mai talanoa tiko ga na kena mataka. Baleta ni talaci iratou na vanua, caka ena koro, na kena yakavi me sa qai talaci iratou na mataivalu, e. Qai mai caka, na qai talanoa tiko na kena mataka, dua na ka na nodra sega ni ciqoma, nodra ni ra se marau sara tu ga, e, baleta na caka tu na veivakamarautaki, na taura tale, na soso yaqona. Sa e bula sara tu ga na soqo, sa mani tukuna vei ira baleta ni 5 na kaloko yakavi me nodra, me ra talaci vakamataivalu, e. A qai talanoa tiko ga o koya ni o ratou mada ga na kaivalagi, dua na ka na nodratou, ratou sega ni taleitaka sara ga ni ratou sa kau vakatotolo, a ratou sa qai mai sotava vakadua na walewale ni nodra talaci. Oti ya keitou qai laga na isaisa vulagi lasa dina, e. E levu vei ira sa qai sotava vakadua na soqo vaya ni ra caka soqo na kai Viti. Io, a qai tukuna tiko o koya, noqu taciqu ya na sotia, tukuna tiko o koya, sa qai oti ga na formalities vei ratou. Sa mani duri dua na kaivalagi, sa kerea o koya na ki. Sa tarogi ratou na kena vo. O cei tale vei kemuni via lako i votua? Nodra vakaramistaka o ira na veiqaravi a caka tu na siga levu, e. Na taura tale, na gunu yaqona, da dabe vata, da veitalanoa, e. E levu vei ira sa qai mai donumaka vakadua na, me ra raica na noda itovo na kai Viti. Sa totoka, totoka vakaoti, e. Dou qai vakaitavi tale tu ga na itabagone, sa dua dina na ka vinaka na nodratou veivakayaloqaqataki na qase ni vanua. Vei kemudou na itabagone me dou vakaitavi, e, ena veitalaci qo, e. Isa, totoka dina. Au kila ni ra na lesu qo Australia, era na sega ni guilecava rawa, e. Ni o keda na iTaukei duaduatani tu na noda bula ni veikauwaitaki. Au kila ni vuqa vei ira, rawa ni qai dou qai gade tale ena Australia, sa tu mai so na nomudou isema ni veiwekani vei ira na mai veiqaravi ena vakacoko, e. Totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara, Josese. Daru na sema tale mada qo vei Ilikini, Ilikini. Sa sema tale beka mai na internet mai Natua. Io. Ia, vaka e caca vukavuka tiko Ilikini na nomu, na rorogo ni nomu vosa. Ke rawa ni o. Oi. Ia, o kila e lutu tale, lutu tale. Ia, Josese, daru tomana tiko mada ga na veitalanoa me yacova ni qai sema tale mai o Ilikini, e? Au na via taroga ga me vaka na nomu sa talanoataka mai ya na cagilaba o Yasa, e? Ena vakacaca. Rawa ni o wasea mada ga vakalekaleka vei keda na vuku ni vakacaca e yaco, e dina ni keimami sarava tu yani vavalagi, na vakacoko e mai caka. Na nodra itavi na itabagone o ni sa cavuta ya, dina ni dou sa qai mai vakaitavi ena veitalatala. E cava eso na ka e yaco ena nomudou koro, me vaka ni o ni turaga ni koro tiko ena nomudou koro mai Votua, Josese? Vinaka, kila ni na cagilaba o Yasa, dua noqu nei vaka me sa itabaqase sara, e. Koya sa yabaki 81 qo. Qai tukuna tiko o koya ni sa qai matai ni gauna me sa qai vakila kina na kaukaua ni cagilaba. Sa yabaki 81. Mai neitou koro, a 11 kece na vale a vakacacani vakadua. Ko ra bale kece sara ga, e. Voleka ni vale kece, vakacacani, partly damaged, e. Qai na ka e kalougata kina na neitou koro, na vuku ni veivuke era lako mai. Kila ni sa oti na cagilaba, sa oti e 72 na aua, sa qai veitaratara rawa vata kei iratou i Suva, e. Kila ni ra tu na veiwekani, ra vakataroga tu se cava e yaco. Sa oti e 72 na aua na ga mai na gauna e kiti kina o Yasa. Au sa qai rawa ni veitaratara takoso rawa. A mani lako mai na ka ni veivuke, sa tekivu lako tale na waqa. Sega ni bera sara na vakacoko, na veivuke levu baleta ni vei keitou ena koro e levu na keitou soli qele vakalevu vei iratou na Fiji Pine. Lako mai na veivuke mai na Fiji Pine, na yaya ni vale, e vakarautaka mai na matanitu, o ira na matai, lako mai so na veitabana tale mai na soqosoqo lalai taudaku ni na NGOs, e levu ra lako mai, ra lako mai na veivuke. Mai tara rawa tale na vale, kena soli mai na yaya ni vale, vakacokotaki tale, lako na sasamaki loma ni koro. Koronivuli, Kila ni sa lako sara mai ratou na mataivalu mai Australia na kena mai tarai cake na koronivuli. Qo na lako tiko na tuvatuva qo me na tara rawa na koronivuli Lekutu Secondary, oti me na qai lako sobu na Lekutu District, e, na primary school. Io, na gauna qo, na gauna tou veitalanoa tiko kina qo, na vale kece mai na koro sa ra duri tale, ko ra vacani vavo, valalai, e so ko ra vacani vadua, sa vo tiko ga vale me tara oti kece. Au vakavinavinaka tiko kina vei iratou na ka ni Fiji Pine, nodratou veivuke mai na vuku ni kena vakacokotaki tiko na koro. Nodra raici ira na vuvale ko ra vakaleqai vadua na nodra vale. Levu tale na veivuke era lako mai na taudaku ni matanitu. Vakavinavinaka kina vakalevu na tabana ni NGOs na vuku ni kena nodra attend sara ga mai na O, totoka, totoka sara ga, e. Dua dina na vakavinavinaka e gole tiko ya vei iratou na Fiji Pine, vaka tale ga kina vei ira na vei NGOs e so kei na matanitu o Viti, matanitu o Australia, na veivuke ni vakacoko mai Votua, ena vanua e cavutu mai kina o Josese Bolobasaga. Vinaka Josese, tou na gole sara qo vei Likini, sa sema lesu tale mai o koya. Au nuitaka ni sa na via rogo re na nomu internet kei na nomu microphone, i Likini. Daru na gole sara qo i Likini na ulutaga ni nomu itavi o qarava tiko vei ira na itabagone. Rawa ni dua mada nomu vakamacala i kea. Vaka tale ga kina na ulutaga ni teitei. Vinaka vakalevu vuniwai. Au mata na gauna ni, au wasea ga vakalekaleka na gauna ni COVID-19 na yabaki sa oti. Ma lako uvi na, sa gauna sa lako uvi na ma e sa levu ga, ama era sa keba uga me veicoqocoqo. Sa nodra cakacaka ga i. So era sa maka ni lako mai na koro, era sa vakabibi sara ga e se a mata ga era a bagone. Era sa nodra uga mai veicoqocoqo siga abu, bale ni sa maka vara ni caka ua lo'u. Era sa lo'u ga e wa ni nodra vei, ka va me sa ra vakakoro vara uga na nodra vanua era uina. O koya gona e levu sara a gagadre vura ga era gauna ni COVID-19 gona e levu vura ga a leka e lako curumi. E se a era gua ua veivuke me bale a ivoli a kena makete aki. Se a vura ga leka era lai basika kina ko era tau, ko era middleman beka. Ko era ratou lako yani, ratou, e yacana beka o exploitation, e. Me ratou lai voli kina na sau i ca, ivoli. Io, ka sa amura walu ni tu ga ka e caka kina bale ni lako kina ko ia, COVID, e. Ka ra se a sara ga veivuke totonu, era gu vakalevu era tau i. Ka bibi kina bale ni se a, ko Bua e TV ko na tu ga report ena kava chain analysis. A value, io, kava chain analysis, o drau caka vaka drau a Farmer Plus. E TV ko ina ni tu ga vei drau a tau, e tu ga vei drau a top four kava farming community in Fiji. E wili kina o Lomaiviti, Cakaudrove, Kadavu, ka bai wili vei drau ga kina o Bua. O koya gona e se a, io, tu ga gagadre levu se a gagadre rau mai i vanua me bale a kena vakare a ke makete ni veivoli. Me rawa ni bale e tu ga a commodity ko e a kona e kava yabaki me kai maua. Era o drabuna mai ni vica yabaki. Era soko na mai kai e gui kina me na veiraurau a kena me kuni tu ga lusi e yaco kena. E me ra sa tau sara ga me voli na saure kai vura sau ni transportation ko me kau ni Labasa se so era vakau mai Suva ko i. Kai ko kena ni sara ga leka ko gauna ni COVID gona. Va expose a kina sara ga a leka era e na system e. Vaka e totonu me vakareaki a se a gaunisala. Kai iko vura ga ko ira vaveivuke ni abana ni ministry e maka ni veiraurau. E iko ga e vica ga me tu ga beka ga lori ni abani e tauri ka iko na vica va a vanua ni e gona. Ka iko ga ko kea vanua e yaco kina gaunisala. Ka iko kea vanua era e kina e rawa ni au bale 5 kilomita. Se sivia me ra kai, io gona e maka ni so era sa yaco kina wase era kai bale sara vei loma. Se sara ga kai tu ga ka levu kina ni levu ga vei iratou e ko era abagone. Era abagone ka raici ga ni e se sara ga ka ko ira ga abagone ko ira ra tau veivuke vakalevu na gauna ni leka i na koro, a vakamata ga ko na kai wase ko Josese. Na gauna ni kisi yasa. Ko ira ga abagone ko e cabera wane ko ira, au kila sa vakamacala vaka ga kina ko rau Vilimoni. Me bale a dau bera wane a veivuke ni maniu. E so sara ga vei ira sa ra kilia kina gaunisala, e se a veivuke levu era cakava i vanua. Ina amani i avi levu era karava. Ka iko vura ga kina ka sa odra i vurevure levu sara ga gona ko ya i. O ya gona e kara na yabaki sa oi. Drau ma tu ga short term consultancy, drau a solia vei au e tu ga a NGO, a Pacific Island Farmers Organization Network. A tu ga vura ga drau vakau me a pomaki tu ga sokosoko ni abagone bale ko drau karava i va Pasifika. Drau karava i va regional agriculture, a me va drau tau caka research, funding, ka drau vakaura mai me form one tu ga sokosoko. Me rawa ni bale e maka iko ni tu ga iko vei ira ka ni sokosoko ko e odra abagone. Me rawa ni advocate aki na leka. Era iko na veikorokoro, na veiratau e ira iko mai vanua. Ka i tu ga vura ga ka levu kena ni se a vei ira era sa i ua na oro, se a vei ira era vacigui ua na COVID, era ka ua ni vaka kina odra kila, e. Kila vakacakacaka so era vaka degree na vei abana vura so. Ka ra rawa ni veivuke sara vakalevu a human resource, e. Sa ua i ua kena era rawa ni vakaiavi na se a vura, kena vakaraiaki a gaunisala ni ina tu ga vura vakagetegete ki vei ira iko mai vanua. Sa totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara Ilikini na nomu wasea tiko mai ya, e? Na kena, na nodra guta na itabagone na teitei, e? Dua na yasana ya e so ra dau tukuna ena gauna oqo, e dua na ka vinaka e kauta tale beka ga mai na COVID-19. Ni vakavuna vei keda me da raica lesu na bibi ni noda qele, ni sa sega na lotu, sega na vuli, e levu sara sega na nodra cakacaka. E levu era biubiu yani na vanua ni cakacaka me ra gole tale yani i na koro, e. Na cava mada e vakauqeti kemuni Ilikini mo ni gole, mo ni laki vakaitavitaki kemuni ena na nodra vakacokotaki o ira na itabagone me ra malele tale na kena vakayagataki na qele. Dua dina na ulutaga vinaka oqo keitou a veitalanoataka kei Talatala Sunia, e. Ena nona gole mai na imatai ni nodatou veitalanoa ena yasana o Bua. Cavuta sara tiko ga o koya na bibi ni nodra vakauqeti na itabagone i Bua me ra vakayagataka na qele. Rawa ni sauma mada mai na ulutaga se cava e vakauqeti kemuni Ilikini mo ni lesu tale i vanua, laki vakauqeti ira na itabagone. Vinaka vakalevu Dr Kati, au kila e tu ga na ka levu e mai na koro. Se ko ki a mataga a wata draki ni bula na ka, ama na wasa Pasifika. E ki a maka ni tavulica ka. E levu ga ka ki a sa tiva ga ka ki a sa cakava. Me vuli a rai. Vaka ga na mai na koro sa ra uga kina era tiva, sa ra tau i uga ko bu, sa i vaka ga ko ta, ki sa i vaka ga ni maka ni ka i tu ga ko levei me ki sa i ga. Bale ni sa caka iko na loma ni wata vanua, ka ki sa vakila iko ki a kana iko kina, rawa iko kina ilavo, rawa iko kina vuli, rawa iko kina se a vura, ka rere, a vakaorotaki aki. E rawa iko ga mai na ka ko ke ko ia sa, au kila tu ga a veivauki levu tou a lano ina vira, mataga o kukase. Ni ke a Kalou ga a mai na koro. Era sa uga ko ira ota icon in the local community. Era sa uga ko ira ko ta, ko bu, ko na. Era lako ga so era li liuliu ni soqosoqo ni uraga, so era li mai ni ikina, so era li liuliu ni soqosoqo ni marama ni yasana. Ka ko ira sara ga o na ki, o ya ga vanua o na ki a vuli ga kina, Ka ke tiva mai kina ka me caka, ka ke sa muri da sa roko ga oni. Totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara Ilikini na nomu talanoa veivakauqeti, vakauasivi na nodra tokoni na itabagone, me vaka ni da kila ni o ira na itabagone oqo era isausau vou kei Bua, e. Me sa tekivu sara ga oqo na nodra vakarautaki. Au taleitaka tale ga ni o ni sa curuma tiko oqo na Pacific Island Farmers Network. Raica oqo ni sa qarava kece na Pasifika, sa na totoka sara ni dou sa curu mai na itabagone dau teitei ena yasana o Bua, totoka. Rogorogo re dina na nomu veiwasei ena ulutaga ya Ilikini, e. Ia na taro vata ya au na tarogi Josese kina, ena so na italanoa beka o veiwasea mai beka mai turaga ni koro kei Votua, vaka tale ga kina ni o ni liuliu tale tiko ga ni tabagone Josese. Vinaka. Vinaka, vinaka. Au na beki sa oti na kena yaco mai na mate COVID. Au ivakatikotiko mai Nadi. Mani keirau veiqiri, noqu talailai ko e mata tiko ni tikina. Noqu talailai ko e turaga ni koro, a turaga ni koro tiko mai, e. Tou mani veitalanoa, qai ratou wasea tiko yani ni levu sara ga na kisi yaco tiko na koro vei keitou. Vica ratou lako sara i Vaturekuka ra curu na tabagone. Tou sa qai mani keirau, au lako mai na koro, tou mani mai veitalanoa se cava na iwali era ni wali kina na leqa ya. Tou sa mani qai kauta cake na bose vakoro kevaka era ni tekivutaki na club game. Dua na gauna sa mate tu na club game ina koro, sa sega ni ra dua na ka me ra engage taki tu kina na tabagone. Mani tauyavutaki na club game, lai yaco sara me 20 na timi. Na sota sara vei keitou na Bua zone i cake, na Bua North. Na timi ya rai lako sara, e lai yaco sara mai Nasolo tale na, o ra sa lako cake yani vua na neitou sotasota. Ni lai vakacavari tiko na neitou sotasota ni club game, ratou vakadinadinataka na ovisa ni e drop sara ga na crime rate. Au a sa dau tiko ga vei au na gagadre na noqu dau tokoni ira na tabagone. Mai veiqaravi tu vei ira na koro. Au dau talanoataka vakalevu na neitou caka, neitou vuli tiko na workshop na dua na macawa, na macawa sa oti qo, na ka ni Transition Oceania. Au qai talanoataka tiko vei ira na keitou a present vakayasana. Keitou a present vakayasana se cava keitou sa vulica baleta na nodra maroroi na marama vata kei ira na gone yalewa. Au qai taro tiko dua na turaga na nodratou ko present tiko vei iratou mai Cakaudrove. E what are ways, e cava era ni vukei kina na kena lai vakadewataki na ka keitou vulica na macawa sa oti. Au qai talanoataka tiko na noa vei ira na ka sara ga au a mai veiqaravi kina na koro. Ka kila ni bula ni tabagone na gauna qo e sa donumaka tu na gauna nikua. Levu na gauna sa ra coqa tu ga na vakatulewa. Na noqu yaco mai na koro, au qai rawarawa na noqu mai interact vata kei ira baleta ni au dau voleka vei ira. Au dau voleka vei ira. Koya au qai tukuna vei ira na noa, ka bibi na noda build relationship. Kevaka o sa vinakata mo kauta mai dua na veisau vua na dua na society se dua na community, ka bibi na nomu veikilaitaki iko rawa vata kei ira na lewe ni vanua. Au mai rawarawa sara na veiqaravi na koro baleta ya niu voleka vei ira na cauravou. Sa qai ra qai tekivu sema tiko mai na gone yalewa. Tekivu mai na yabaki sa oti e caka na qito. Ra mai, keimami veivolekati sara. Kila ni levu na ka ra lako curuma tu, so na ka ra cakava tu e against the law. E ka bibi tu ga vei keda na noda veiliutaka na tamata, e. Au e rawarawa sara ga na noqu mai tarai ira na tabagone na koro baleta ni da, eda na sega ni raici ira e dua na rai kevaka era cakava dua na vakacalaka se dua na digidigi cala ra cakava. Eda na raici ira tu ga na mata na loloma. Koya e mai bulabula, e sa qai tekivu ga e bulabula sara ga na neitou soqosoqo ni tabagone. Na yabaki qo dau caka tiko neitou soli vakoro na Fiji Day. Sa mani qai lewa ni koro me keitou cicivaka na tabagone. Soli ga vei keitou e dua na macawa. Ni oti na soli na siga Vakaraubuka kei na siga Vakarauwai, e dua na ka na nodra marautaka na lewe ni koro. Era tukuna kece ga ni sa qai dua na soqo vinaka ni ra lako ga mai, ra kana, ra gunu, era lesu tale. Au tukuna tiko ga ena rawarawa na nomu kacivi ira na gone, se nomu biuta na nomu vakatulewa, era respond mai baleta ni e sema donu tu nomu veiwekani. O kila ni o iko na ka kece ga ra vinakata mai, na ka so e rawa ni sotavi ira kina, o sotavi ira. Da kevaka o sa na sega ni mo tu ga mo dictate tu, o kila eda na oca, e. Au kila ni sala ya e mai bulabula sara kina ka rawarawa na neimami toso. Baleta ga ni sema donu tiko na veiwekani, da dau veiraici. Kila ni gauna sa da lako curuma tu qo, e levu da sega ni kila sotava tu na dredre, levu na ka ra lako curuma tu. O koya au vakavinavinaka kina vakalevu ni ena levu na porokaramu dau lako vaka na ka ni NGOs ra qaravi sara tu ga kei na tabagone na koro, e. Sa. Totoka, totoka sara ga. Au marautaka vakalevu na nomu wasea mai ya, e, na bibi ni mo voleka vei ira na itabagone. Au taleitaka tale ga na rai ya ni o tukuna mai ni me kakua ni vaka na veivakatotogani beka, e. Au na nomu vakayagataka mai ya na dictatorship, e. Me da kila vinaka na vosa kece ya, e. Na dictatorship beka vaka e dua me tu e cake qai dusi sobu beka mai vei ira e ra, vosa ga vakadua me muri. Ia, dua na ka au taleitaka beka e nomu gole beka mai, Josiasi, ni o na nomu yabaki tale ga e via voleka toka vei ira na itabagone. O raica beka ya ni qo e dua na gaunisala ni nodra malele beka mai vei kemuni, qai vaka tale ga ya na nomuni a vakaitavi ena qito, o ni a gole tale ga i valagi, se vakacava Josiasi? Io, vuniwai. Totoka. Noqu biubiu ga ni na noqu lai vuli Suva Grammar. Lai donumaka vica na, au se tekivu qito mai na yabaki 18, matataka na timi ni Viti, e. Rua noqu Junior World Cup na timi ni Viti, mani lako yani na Fiji Barbarian, na Fiji Warriors. Gole Sri Lanka. Levu na vanua lai qito kina, oti au sa qai mani lai vakaoti qito New Zealand, au qai lai mavoa mai New Zealand. Au sa mavoa ga na cauravou, sa nanuma mo sa mani lesu tale mai. Au kila ni sa tukuni meu sele. Au sa mani sega ni via sele, au sa mani lesu tale mai Viti. Sa totoka, e, raica na nomu lesu tale mai na koro, eratou veiciqomi tale tu yani mai Votua, e? Totoka vakaoti. Totoka, isa, marautaka nomu gole i valagi. Raica nomu gole ya, o kauta tu mai e levu na, lots of experiences, e? Na kena vosa vakaperitania, e? O kauta mai, o mai wasea tale vei ira na itabagone, e? Vinaka, vinaka vakalevu Josese nomu wasea mai ya. Ia, Ilikini, ena ulutaga vata ya, na nomu voleka vei iratou na itabagone o dou cakacaka vata. O tokona beka na ka e tukuna o Josese ena nomu veiqaravi tiko vei iratou na Bua Young Farmers? Io, au kila e dina taucoko sara na ka e tukuna o Josese, na ka sa vakaraitaka tiko ya. Baleta ni da taba vata beka ga sa da kea vakilai e rawarawa veialanoa, e. Rawarawa veialanoa, rawarawa vakilai veiaraara. Au kila tu ga ka tu ivakavuvuli vei, bibi mada ga na noqu experience. E levu vei sa tou rerevaki na tou vosa vei ira maua. Ia sa rawarawa ga me ia veialanoa ga veiabava, e. Ia, koya sara na gauna ia sa rawa ga ni cakava ua ni so ka me ia rawa ni oso ua ni mata. Na sasaga ia rawa ni cakava. Au ga gona tu ga sala rekoi ni veialanoa, koya na social media koya ma au sa varai na gona o Carlos, e. Koya tu ga gona sala, koya tu ga ka e cakava mai COVID koi. COVID-19 me a mai vakakinakina vakaraya mo livaliva, e. Sa rawa ni soli kina uku, ki a veisemai kina vakaraya, ki a rawa ni vakakinakina so uku me rawa ni cakacaka kina, wana kina so uku me ki a oso kina. Sa totoka, totoka. Na vakalevu sara Ilikini, dina taucoko na ka o tukuna ena nona mai vakaitavi o Rusiate, tukuna tiko o koya ena gauna e liu, se dau kau mai na ripote vei iratou na veitikina me dua e vodotaka mai na basi, vica na aua me qai mai biu beka e Labasa, e. Ena gauna oqo sa o veitaba ga, biuta ga mai na nomu talevoni, sa vakau sara ena valenivolavola ni yasana, e. Totoka vakaoti, na rawa ga ni ra cakava ya o ira na itabagone, se vakacava Ilikini? Ni ra kila na mona livaliva. Dua mada nomu vakamacala i kea. Au kila e tini sara ga vakalevu. Au kila na yabaki sa oti, na nona caka wina COVID ma project, ma me caka me Navoro. Na Vakasali Youth Club, vakavuraga kei na Banisia Youth Club, e. Era cakava ga nodra project, era bus stop, se sasamaki, sa lako sara ga i Aba, sa volai ga ripote kei na RW ga, sa email aki sara ga. So email aki ga, sa drau kava voro mai na valenivolavola, drau sa receive aki na mai, sa makanika, sa lako sara ga ripote na vei, na gauna ga sa caka kina ripote, sa lako sara ga. Sa makanika waraki vuru iko me tu ga gauna balavu me eso kai tou caka iko vua kena gauna waraki iko, waraki iko ka maka wale ni kau. Dina sara, e? A dede tale tu, oti tale vica na vula. Sa lai vakaibulagi tale tu na itukutuku, sa lai vaka. Oti ga ya so sa dau vagataki sara vinaka na monalivaliva na Facebook, e. Sa caka sara kena video, rawa ni so caka kena video, kai tou mention aki ga kina ko ra Ministry ni Youth and Sports. Sa drau kai tou tiko ga mai ko drau na Facebook page. Sa dina. E, Ilikini, ena vuku ni, na vukudratou ratou na Bua Young Farmers, kei ira na veisoqosoqo mai Bua, vei ira itabagone. Na gagadre cava mada o ni gadreva tu ena gauna oqo? Ni gauna oqo era vakarorogo sara tu ga mai ira na wekada mai Bua na veiyasai vuravura. Au kila ni so vei ira sa ra vakamuria tiko beka na nomudou vei Facebook page. Sa tu na nomudou taqa ni veva ena Facebook. Dua mada nomu vakamacala na tikina ya na gagadre e tiko. Rawa ni rua se tolu beka ga o nanuma o via wasea vei keda. Vinaka sara vakalevu vuniwai, au kila tu ga vaka sa a rore kuri. Au kila, vaka kena gagadre levu ga gona ko ke gadre vei iko. Me vakaraiaki a gaunisala ni veivoli. Se me sa vakarauaki tu ga makete ni export, me iko export facility, sa vaka processing, sa export direct sara ga from the farm. Sa lako sa direct sara ga kina export market. Sa kune ke la kau Labasa, bala kena karua eratou iko ko ira export, ko ira middlemen. E so gauna eratou lai ivaca ana iko a veialanoa, e so era lai vasaucaki na ivoli ni talo se voli ni kona, e. Ka tomo koro ga sala gona e gadrevi kina me vakaraiaki a makete, se vakarauaki a makete. Au kila ma tu ga siga gona ma sa veialanoa, veiaraara ga mo ko Filo. Au kila ke, kena me au sa ga me au vakau magi mai kei, bala ko mai, me tou voli magi iko mai na Caribbean. E maka ni tou kana re. Maka ni au ga kana ni magi ga mai nota, e. Koya sara ga gona koya sa mo kina veialanoa ko i ke ra vakarorogo mai ke ra a veitokoni mai na veika vakailavo, kila e sa gauna ko i sa caka i vakamalua laiseni ni export. A vakavoro ga kina export facility, me sa ma vakarauaki tu na vanua me ra voliaki na ivoli ka me na veivuke vakalevu vei ira otara iko mai vanua. Se totoka. A vakavoro ga gona vanua e voso, e tu ga voro ga kina sala gona ka advocacy, me tomodra iko a tau AA kina Ministry of Agriculture, me veivuke kina so a policy, ke so, iko so a policy e rawa ni veisauaki, me rawa ni vakaroroaki kina veivuke vei ira AA, ena yaga sara vakalevu. Sa vinaka. Vinaka vakalevu, Ilikini, ena ulutaga ya, ena bibi ni kena tokoni na nodra teitei na itabagone. Au kila ni sa tiko na veivuke mai vei iratou na tabacakacaka ni teitei. Ia, ke ratou qai sema mai na wekada na Bua, era tiko mai na veiyasai vuravura, sa na totoka sara, e. Marau sara ni sa tiko na isema vei Adi Filo tu i Vanua Levu, kila ni vakarorogo tiko beka mai qo, mai Scotland, Yadre Re, Adi Filo, vakavinavinaka tale ga vei iratou na Bua Urban Youth Network. Vinaka vakalevu Ilikini. Ia Josese, rawa ni o semata mada mai na veitalanoa ya ena vuku ni gagadre tiko vei ira na itabagone, ena nomu veiqaravi tiko vei ira na gone ni cauravou, gone yalewa mai Votua, se vei na Bua North, vaka tale ga kina na nomu veiqaravi tale tiko ga ena vuku ni qito. Au taleitaka vakalevu ni na veitalanoa nikua e tiko na teitei kei na veika vaka ya vei Ilikini, qai curu tiko mai loma o Josese ena nodra tokoni na gone, ena vuku ni vakaukauwa yago, se na tiko eso na ka me cana beka vakaperitania to balance, e? me balance na veika era cakava na itabagone. Ena vuku ni teitei, na vakayagataki qele, vaka tale ga kina na vakaukauwa yago. Josesi, dua mada nomu vakamacala na tikina ya. Io, vinaka, tomana ka wasea tiko kina. Au tu ga vei iratou mai Nadua, na luve i turaga na Tui Wailevu, o Jone, noqu tavale o Jone mai Valili, keirau qai veitalanoa tiko na vica na siga sa oti. Baleta ga so na dredre era dau lako curuma o ira na farmers, o ira na, ko dua tale na teitei, loma ni yaqona levu nona teitei, ko e dua na bisinisi ko na One Love Kava. O Jone mai Valili gona kena vaciva tiko na bisinisi ya, qai wasea tiko o koya na levu na gauna na draki veiveisau. So na gauna baleta ni sa toso tiko ga na teitei, e sa vinakati na labour. Right. Io, kila ni ko na sega ni qarava duadua. Koya e vinaka kina o ira na ko ra toso va group se na solesolevaki. Baleta ni ra qarava lewe levu tiko, e. Keirau veitalanoa tiko gona, qai tukuna tiko, e dua ga na, e vica ga na dredre era dau sotava tu ira ya, so, e dua na veiveisau ni draki vata kei na kena qaravi. Na kena qaravi na yaqona, e. Baleta ni vaka ni ko duadua ga rau ga vakaveiwatini rau qarava tiko na nodrau teitei. Mai vei keitou i cake, vei keitou i Bua i cake ni keitou sega ni tei yaqona. E levu ga na root crops, na kumala, na tavioka. Vaka ga ya na teitei keitou qarava tu vata na vegetables, e. Au vakavinavinaka vakalevu na kena mai yaco na mate qo vata kei na cagilaba ya, na kena wasei mai na itei. Levu sara ga na ka era mai vukei kina na lewe ni koro, na kakana draudrau, na matanidalo, na tei ni kumala. Mai vukei kina me vaka me sa qai tekivutaki tale na tei, baleta ni vakacaca na cagilaba ya. E valeqai sara ga vakadua na teitei, e. Me yaco mada ga mai na gauna qo, levu vei keimami qai kana kakana dina tiko ga ni Siga Tabu. Sa levu tiko ga na kana raisi, baleta ni tara na gauna me na qai, e levu sa ra kana kakana dina tiko na gauna qo, baleta na tei ni kumala, e, ni so e ono ga na vula, sa ra tekivu kana kumala tiko qo. Io, me tekivu na kena gauna hit mai na cagilaba ya. Me yaco mai na gauna qo, levu vei keimami se kana raisi tiko ga, dau kana kakana dina ga ni Siga Tabu. Io, vakavinavinaka vakalevu na veivuke lako mai. Na tei ni kumala, na tei ni dalo, sa mai tekivutaki tale kina. Tekivu tale na teitei, na tei tavioka. Mai na veiqaravi ga vei ira na tabagone. O kila ni vei keitou e sega ni levu na vanua ni teitei. Io, ira mai vei na koro, era voleka ni cauravou kece era cakacaka tu vua na rokau, e, na loggers. E levu na vanua ra engage kina. So na gauna keimami qai mai sota ga, qai tiko ga na vanua ra keimami yalayala tu na koro. Keimami qai dau mai sota ga na yakavi, kila voleka ni cauravou kece sara na koro era cakacaka. Vakavinavinaka vakalevu ni levu na veivuke lako tiko mai. Levu tale na cauravou sa ra tekivu curu tale mai na Fiji Pine. Au mada ga na tamani veivuke levu vei au baleta na icolacola ni tui na koro. Levu na gauna e lavaki mai levu na ka. Qai ira na cauravou ra sega tu ni cakacaka. Io, na gauna qo, qai dua ga na soqo takoso mai. Au talanoataka ga vakalekaleka ko na kena qaravi na soli ni koro. Au sa tukuna tiko mai vale i cake, na vo sara tu ga e dua na macawa me qaravi na soli, sa qai soli mai vei keitou na tabagone me keitou cicivaka. Dua ga na ka au qai sarava na nodra respond mai, e. Na yaqona, na kakana, na ka kece ya e sauma sara ga na tabagone. Qaravi vinaka sara na oga. Au vakavinavinaka kina vakalevu na gauna era lai cakacaka kina. Era sega ni guilecava na dredre keimami lako curuma vata tu mai, e. Keimami dau soli tiko na, sa tekivu soli tiko na veiyarua na macawa. Au raici ira na nodra tatara nodra taga, nodra solia mai. E dua na ka na kena tarai au tiko, e. Baleta ni kila ni sega ni rawarawa na veiliutaki vei ira na tabagone. Na tutu tale ga vakaturaga ni koro au sa qai mai tara tiko ga na macawa sa oti, siga Moniti. Au kila ni qai mai soli tiko ga na tutu ya, baleta nodra raica tiko mai na sa cici tiko mai na neimami veitaratara tiko, veitauriliga tiko na tabagone. Me qaravi rawa kina ko rua na oga veitaravi ya, na soli ni tokoro vata kei na nodra talaci na mataivalu, e, mataivalu ni Australia. Au qai raica tiko o ira kece sara na cauravou ko ra sa lai soli qo, ra lai cakacaka. Na gauna e kacivi kina na soli, o ira sara ga qo ra sa tawana tu na neimami kitobu ni tabagone. Sa ra veivuke sara ga vakalevu na kena qaravi na koro. Io. Totoka, totoka sara ga na nomu veivosaki mai ya. Isa, kalougata na veiqaravi vakaturaga ni koro. Taleitaka ni se qai macawa dua ga na nomu itavi qo, sa mai dabe sara na nodaru noqu ivatavata qo, mo sa mai vakamacala. Sa levu sara sa ra taro tiko mai, era kerea tiko mai na nomudrau contact, email, kei na nomudrau gaunisala ni veitaratara, e. Ia ni oti qo, sa na qai wasei beka yani vei so era vakarorogo tiko mai qo ena nodra vinakata mera veitaratara yani vei kemudrau ena nodra veitokoni ena itavi drau qarava tiko. Totoka vakaoti. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni qai veitaratara ga mai vata kei au, na qai kerea na nodrau veivakadonui na turaga na gaunisala cava me oni veitaratara kina vei rau, na nodrau naba ni talevoni, vaka tale ga kina na nodrau email, vei kemuni na tiko mai valagi, toka vakaoti na yalo e tarai kemuni mo ni veivuke ena nodrau veiqaravi tiko o Josese vata kei Likini. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Josese, au kila ni ra raica o ratou beka mai na koro na vakavatukana ni ka o cakava, e, na nodra qaravi ni tabagone, vaka nomu tukuna ya, e, na soli vata kei na veitalaci vei ratou na sotia ni Australia, e. Ia, na da raica na itutu ena soli vei keda, vei kemudrau ruarua, i Likini vata kei Josese, e sega ni vakacalaka na veika e soli vei kemudrau. Baleta na ka au raica vei kemudrau ruarua, e drau matanataka na ka e drau mai tukuna tiko. E sega wale ga ni drau tiko beka e dua na valenivolavola qai soli vei kemudrau na itavi qo, e laurai ni drau sa cakacakataka mai, e soli vei kemudrau na inuinui ni drau na tosoya na veiqaravi vei ira na itabagone kei ira tale ga mai na koro mai Votua, Josese. Ia, i Likini, ena vuku ni rai ki liu ena nomudrau qaravi na itabagone. Cava mada na nomu rai, i Likini, cava tale e tiko e so na nomudou ituvatuva na nomudou tabana ni tabagone mai Bua, se na nomudou tabana ga ni tabagone o veiqaravi tiko kina ena Navakasali Youth Club. Sa tiko e dua na ituvatuva e sa biu tiko ena yabaki 2022. Dua mada nomu vakamacala kea, i Likini. Vinaka sara vakalevu vuniwai. Au kila au na via vakamacalataka ga vakalekaleka na neitou tabagone na Navakasali Youth Club. E tiko na kena, na neitou tuvatuva e sega ni keitou cakava ga. E tiko na advisory board. Au kila na concept qo, au a vakavinavinaka vakalevu vei iratou na Bua Urban Youth. Na veituberi, na veidusimaki. Vata kei na levu sara na vuli au vulica mai, o Alice, o Vani, o Diana, o Radila Ite, o Ratu Fili, vata kei ratou kece sara, koya sara ga na concept ga, sa qai lai vakayagataki tale ga vei na neitou soqosoqo ni tabagone ya. Ni sa qai tiko na kena advisory board, qo era na dau ni, era sara, so era lawyer, so era qasenivuli, ra tiko ga i Suva. Io, ra qai dau vakasala ga, se so era cakacaka na tabana ni environment, kei na so na European Union, na veitabana duidui era veiqaravi kina, sa ra qai dau vakayagataka yani na nodra kila, me dau vakasalataki kina na soqosoqo ni tabagone, na komiti, me ratou dau soli vakasala ki na komiti se na endorsement, se so na vakatutu e kautaki mai na komiti, sa ratou na qai dau solia na kena final approval. Me ratou, me qai dau vakayacori kina e dua sara ga na ka levu ratou dau vakabibitaka, me dau muri ga na tuvatuva ni na village development plan, e. Kena ibalebale sa keitou cakacaka tu ga mai na village development plan, na tuvatuva ga sa lewa mai na bose vakoro, kei na vakasokomuni tukutuku mai na soqosoqo ni marama, na soqosoqo ni tabagone, ira tale na veisoqosoqo era tiko na loma ni koro. Sa keimami qai dau cakacaka vata kina, sa kena ibalebale sa tiko ga na broad vision, e. Keimami sa cakacaka kina, keimami qai dui, e dua na project, short term project keitou a vakayacora na loma ni yabaki sa oti ya na solar street light. Solar street light, vaka tale ga kina na caka, na kena vakavinakataki na footpath. Na footpath sa caka, sa ca tu me patch taki vinaka na tabana ga ni safety, e. Vei ira na tiko na koro, vaka tale ga kina, vata kei na na kena sagai tiko me caka na hall, se evacuation center tale ga, baleta ni sa laurai tiko ni sa levu na cagilaba sa lako tiko yani i Vanua Levu. Koya sa keitou tatadra tale ga kina me loma ni lima na yabaki me sa na caka dua na evacuation center me multi-purpose, me rawa ni qarava tale ga na nodra gagadre na marama, vata kei na veika era gadreva me ra dau nanuma tu beka me dau caka kina so na workshop me billeting, vata kei na so tale na itukutuku sa tiko na loma ni soqosoqo me na qaravi. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Ilikini ena nomu wasea mai ya e so na program e sa biu tiko na, era sa cakava tale tiko ga na itabagone. Totoka vakaoti, da raica mada ga au dua na ka au via tukuna me baleta na footpath, e. E vuqa na gauna eda dau gole ena veikorokoro, e. So mada na gauna na wavu, e. Eda dau, vaka eda dau taura tu beka vakamamada, e. So na gauna da takoso vaqo vei na wavu, sa lutu tu beka e vica na kau, ia na tamata era lade tiko. Era taubale mai, era rika tiko, era taubale, era sega ni vakasamataka na cava me caka, me biu mai na kau, me rawa ni vinaka tale na wavu. Baleta ni au taleitaka na vosa tukuna mai ya na safety. Baleta so na gauna da dau nanuma ga, na safety tiko ga na vanua ni cakacaka, se na veitauni, sega, loma sara ga ni koro. Totoka vakaoti ni sa tiko tale ga na rai ya, vaka tale ga kina na evacuation center, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Ilikini, totoka dina na nomudou rai ni tabagone, dou sa rai sara vakayawa, au nuitaka ni o ira na veiliuliu ni koro, liuliu ni yavusa era sema tiko mai qo, era na solia na veitokoni ena nomudou sasaga, Ilikini, e. Josese, dua na nomu ivakamacala ena tikina ya, se na cava na ituvatuva e sa tiko qo vei iratou na nomudou itabagone mai Votua se na Vualiku kei Bua. Vinaka vuniwai. Kila i na koro ga, na vei keitou, dua na leqa sa balavu tiko mai na leqa ni wai. Vei keitou mai na soso ni wai sara, na via tiko na, voleka tiko ni 10 na kilomita mai na koro, e. Dua na leqa levu na koro na leqa ni wai. Levu na gauna dau caka sara tu na qo maca na wai. Levu na gauna me taubi ga na uca, baleta ni takosova tiko mai na uciwai na paipo. Levu na gauna e kamusu, e. Dua ga na vanua keimami rai tiko ya na kena sagai mada ga me na vavinakataki na wai. Vakavinavinaka vakalevu vua na dua na tabana tale ga ni NGOs, na veivuke levu ratou sa curu tiko mai kina, na vu ni kena mai qaravi na wai. Au vakavinavinaka vakalevu ni na gauna mai tiko na koro qo vaka e levu na katuba e tadola, na vuku ni veivuke era lako tiko mai, e. Dua tale ga na ka baleta na qaravi ni sasamaki vakoro, na nodra qaravi na cauravou. Sega ni tiko sara na tuvatuva, au kila ni keitou na qai toso yani kina. Matai, au vakabibitaka tiko ga vei ira na cauravou kei na gone yalewa na koro, na qaravi sara mada ga ni neitou koro, e. Na bata vica na soqo sa oti, ni oti na soqo keimami dau mai rai lesu, dau tukuna tiko vei ira ni ra na vakanadaku kina vulagi, ena sega ni dusi na vuvale se na dusi na mataqali, ena dusi tiko na koro. Koya keimami caka na nodra mai talaci na mataivalu ni Australia. Keimami sa vulica sara ga na veiqaraqaravi vakavanua. Kila ni levu sara qai kila vakadua. Keimami vulica, keitou cakava sara ga na siga ni nodra talaci. Koya au vosa kina mai cake, e ka bibi tiko na keitou se bera mada ni se rai tuba ena nodra sagai me veivakatorocaketaki na toso Vanua Levu. Au se rai tiko ga na kena qaravi mada ga na neitou, au kila ni sa qai mai tiko na koro. Au raica e levu sara na ka e tu me na qaravi kina na koro, e. Qai kila mai liu, mai liu, sa ra cavuta sara mada ga o ira na qase era bula tiko qo. O ira ra sa dau cola tu ga na ivu o ira na qase. Vaka na cauravou na tabagone, vaka ra dau wele tu ga, e. Au vakavinavinaka kina vakalevu ni dua na nodra veivakabauti, na nodra raica na veitauriliga. Dua tale na noqu vakavinavinaka ni ra sa qai tekivu curu mai na gone yalewa, e. Tekivu cici mai na yabaki sa oti, keimami a toso tu ga mai na cauravou. Au kila ni rawarawa sara baleta ni a vesuki keimami tu ga mai na qito. Yabaki qo sa qai tekivu saga meu engage taki tale ga mai na gone yalewa. Koya na tuvatuva ga e tiko baleta ga na kena sagai na neimami na paipo ni wai. Kena karua na veivakatorocaketaki sara mada ga i loma ga ni koro. Kila ni levu keimami, levu ra vakawati gone. Vakavinavinaka kina vakalevu ni so na gauna qai kacivi vaqo, sa lako sara tu ga mai o tagane vata kei watina. Koya e dua na ka dau dredre tu ni da raica, me ra toso vata mai vakaveiwatini. Ni qai soli tiko i vale na sa macawa rua sa oti, dua na ka noqu marau tiko, noqu raica ni ra sa lako yani vakaveiwatini. Matau kila ena sega ni rawa ni taucoko sara na veiqaravi i tuba kevaka e se leqa tiko yani ra, na ka vaya. Koya ko na so ga na ka keitou gadreva tiko me keitou na vavinakataka. Baleta na veivakatorocaketaki loma ni koro, kila ni tou hall ni koro se sa tekivu mai cegu tu. Au kila ni tu tale ga na bolebole. Levu na ka ra sa tekivuna mai na qase. E challenge taki keimami na tabagone, vakabibi o yau na noqu veiliutaki tiko. Na kena lai vakaoti sara na ka sa ra tekivuna mai na qase. Meda na sega ni rawa ni tukuna ni ra sega ni rawata, au kila ni ka sara ga vanua era sa ra cava kina. E tu na itavi levu vei keda, se vei na vu ni noda kacivi na gauna oqo, baleta sara ga meda mai vakacavara, meda mai qarava vakavinaka, me tekivu sara mada ga e noda vuvale vata kei na noda loma ni koro. Vinaka. O, dua na veibolei vinaka sara ga wasea mai ya, Josese. Dua dina na veibolei vinaka. Meda tekivu sara ga, tekivu i Jerusalemi, da kaya na kena ivosavosataki da kila taucoko, e. Ni toso vinaka na loma ni koro, toro mada na koro matua, ni sa na toso vinaka na veiqaravi i loma, sa na qai rawa ni tete yani na tikina, sa na qai rawa ni da dewa yani na loma ni yasana, e. Vinaka vakalevu sara, turaga ni koro, Josese, kei na nomu itavi tale ga vakaliuliu ni tabagone, sa dua dina ni vakaraitaki vinaka na nomu veivakauqeti tiko ena siga vinaka nikua, ena nodra uqeti tiko na itabagone, me ra uqe, me ra kakua ni ra dabe tu, me ra wawa tu, me qai tukuna sara mai o ratou na qase na ka, e. O ka vaka dua na ka sa dau matau tiko vei keda, e, tou wawa mada, me ratou vosa mada mai na qase, tou qai toso yani. Ia na gauna oqo, na veika wasea toka qo Jose sa vaka e veisau, e. We have to do our part. Kevaka sa ratou tara mai na vale ni soqo, sa veimama tu, tou kua ni waraka me lutu mai na manu mai lomalagi. Tou sa toso yani me tou veiqaravi, me tou cakacaka, me tou tosoya, me vakaoti. Au taleitaka dina na bolebole ya, Josese. Vinaka, vinaka vakalevu. Ilikini, cava mada na nomu ivakamacala se dua na ka o rawa ni wasea me tokona na veika e tukuna mai o Josese ena nomu veiqaravi tiko vei ira na itabagone ena vuku ni teitei kei na vakayagataki qele. Ni levu na gauna eda dau kaya, e, ra wawa me ratou na qase, me ratou solesolevaki, tou qai muria na itabagone. Na cava mada na nomu rai na gauna oqo, Ilikini, ena nomudou sa veiqaravi sara tiko mai liu na itabagone? Sa totoka dina eda raica na yavavala toka ni itabagone mai Bua. Sa re. Vinaka vakalevu vuniwai. Au kila na ka levu ga me da raica tiko, e levu vei keda sa da vaka da dau tu ga vaka me da qai dau vaqaqara tu, e. Io, vaka me da vaqaqara, me da vaqara tu na leqa. E sega ni kilai na ka, sa tu ga na solution. Sa tu oti tu na noda veikorokoro, na noda veivuvale, na noda veimataqali, na noda veiyavusa. Ena system sa na noda sala vavanua, se noda sala ni ka sa tu oti tu na noda veikorokoro, sa ra, e dua na sara mada ga na tamani vuli levu vei keda. Dua na qai sucu mai vaqo, sa tu sara tu ga na vanua me lakova, na ka me cakava, sa kena ibalebale sa tu ga o koya, ira na qase ra vosa tiko ga mai, sa da vakarorogo tiko ga yani na gone, sa da muri tiko, ni ria tiko ga yani na ka era cakava tiko. Baleta ni da raica marua vuniwai na system, era sa biu tu ya. E sega ni ra tu ga vakasauri era lai qase mai. Era gone tale ga mai na dua na gauna, era sa lako curuma tale ga na process. O koya dau, kena ibalebale na ka kece ya sa da, me da sa fit in ga yani. Sa da kua ni qai varere tale tiko se da vararai tale tiko na cava me da cakava. Ni sa tu oti tu na noda itavi, sa tu oti tu na veika me da, vanua me da muri, na sala me da veivuke kina. Na ka ga me da cakava me da soli keda yani. Da talairawarawa yani ki na kaci ni vanua, na kaci ni veiwekani, na kaci ni mataqali. Sa ra da na qai sautu kina vakalevu na noda vanua kei na noda itikotiko. Totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara Elikini na veibolei, e? Tale ga na ulutaga, taleitaka vakalevu na ulutaga ruarua drau wasea ruarua tiko na turaga na yakavi vinaka nikua, vei Josese vata kei Elikini, vei kemuni na itabagone, mo ni sa toso sara ga yani ena vuku ni veiqaravi. Ke sa gadrevi me ra tei na iteitei, sa kua tale na veiwaraki. Da sa gole sara ga yani. Tiko beka na gaunisala ena loma ni koro, ena veivosaki beka vata kei iratou na liuliu ni koro se na liuliu ni yavusa. Ia talei ni sa tiko rawa na yalo, e? Vei kemuni na itabagone. Au kila na yakavi vinaka ni siga nikua, lelevu era vakavinavinaka tiko mai qo ena nomudrau mai vakaitavi nikua na turaga rua, ena nomudrau mai wasea na veika drau sotava sara tiko ga ena vanua drau dui sema tiko kina ena vuku ni nodra veiqaravi na itabagone. Na matai ya na teitei vei kemudou na Bua Young Farmers, totoka vakaoti na ituvatuva sa tiko kei na veika dou sa navunavu tiko kina beka mai qo. Au na kerei ira na vakarorogo tiko mai qo me da sema ena nodratou Facebook page. Au kila o Ilikini ena qai solia beka mai vei au na nodratou website se na so na gaunisala ni veitaratara vei kemuni na sema tiko mai ke o ni via veitokoni ena nodratou itavi na nodratou tabana ni veiqaravi na Navakasali Youth Club, kei ratou tale na vo ni veitabana ni tabagone. Ilikini, kerekere mo qai solia ga mai na veivakadonui vei ira na sa taro tiko mai ena vuku ni veitaratara. Vaka tale ga kina vei Josese ena nomu veiqaravi tiko mai Vatua kei kemudou na Vualiku kei Bua. Totoka vakaoti na veitalanoa nikua. Isa, sa na mai cava na nodatou veitalanoa, sa mosi dina vei au ni sa mai cava koso tu, baleta ni se levu tale tu na ka au vinakata mo rogoca vei kemudrau. Ia, au tukuna vei kemudrau na turaga rua, qo e sega ni kena imatai kei na iotioti ni nodatou sota. Au na kerekere, au na lako tale yani, au tukituki tale yani nomudrau matanikatuba, au kerekere mo drau dolava mai vei au niu sa tukituki tale yani, se vakacava? Isa. Donu vinaka, donu vinaka, vuniwai. Ia, isa, totoka vakaoti. Ia, sa kena gauna oqo mo drau na vakavinavinaka beka kina vei so beka ra veitokoni vei kemudrau ena nomudrau tubu cake mai kei na nomudrau mai vakaitavi tiko ena nomudrau dui koro. Josese, ena nomu tubu cake mai Vatua, nomu vuli mai, nomu gole mai Suva Grammar, nomu gole sara i valagi. O lai qito, o vakaitavitaki iko ena tabana ni nomu matataki Viti, totoka vakaoti Josese. Au kila au gusi keimami kece tiko na vakarorogo mai qo, vakarorogo tiko mai qo na veiqaravi levu o cakava ena vuku i Viti, vaka tale ga kina na vuku i Bua kei na vuku i Vatua. Au kerekere na gauna oqo, ke tiko beka dua na ka o via wasea vei ira na vakarorogo tiko mai kei ira na liga ni veisusu vei kemuni Josese, sa kena gauna oqo mo ni vakavinavinaka se o biuta beka e dua na vakatutu ena veika sa tuvana tu qo e liu. Vinaka Josese. Vinaka. Io, taumada na vakavinavinaka levu, e. Au noqu tubutubu ruarua sa leqa rua na yabaki 2012. Au vakavinavinaka vakalevu na nodrau veisusu, kila ni levu na vuli au lako tiko kina na tabana ni NGOs. Na nona lai tubu cake e dua na gone, na nona lai tamata vinaka se na nona lai gone ca. Kila ni vakatautaki sara ga ni va na vakavuvuli, e. Au e dua na ka na noqu dau vakananumi rau ena levu na noqu mai toso tiko qo, au rai lesu tiko ga na veivakavulici vata kei na veituberi e lako mai, e. Au rawa ni tukuna au dua na gone dau moku. Au sa mai kila tu na vinaka ni moku, e. Au kila ni levu na vanua da lako kina, na itovo ra dau vakavulica, na ivosavosa. Au vakavinavinaka vakalevu vei rau na nodrau veisusu. Au vakavinavinaka vakalevu vei kece na wekaqu ko ra vukei au cake noqu lai vuli, tubu cake mai, e. I loma ni koro, na macawa sa oti ko na veidigitaki ni neitou turaga ni koro. A caka tiko na bose vakoro, a caka tiko na veidigidigi. A lako tiko na veidigidigi, sa takoso sara ga mai neitou na buli lekutu, e, neitou turaga. Sa vosa sara ga mai o koya, sa tukuna o koya, Josese me sa na turaga ni koro. A cava sara ga i kea na veitalanoa se na veidigidigi, e. Au vakavinavinaka kina vakalevu na gone turaga na buli lekutu ena nona veivakabauti me rawa ni solia kina vei au meu turaga ni koro. Au kila ni vica na soqo sa oti tale ga, sa so a pasitaka mai na polo, meu cici, me keitou cicivaka na tabagone. Au vakavinavinaka kina vakalevu na gone turaga na buli lekutu vata kei ira na qase na koro, na nodra veivakabauti. Vei kemuni kece sara, au na sega ni cavuyaca, ni a veivuke tu mai ena vuku ni kena veiqaravi levu me yacova tu mai nikua. Sa cavuti tiko na vakavinavinaka. Dua tiko ga na noqu itatau, au kila ni duidui na vanua da veiqaravi kina, ka bibi ga noda sema veiwekani. Kila ke sa sema donu noda veiwekani, ena sega ni dua na ka na dredre. Kevaka e sega na ka o kaci, e tukuna o Ratu Sukuna, e sega ni mate na tamata ni sega na nona iyau, e. Na mate ga na tamata, e sega na wekana. Maubale vei keda na veiqaravi, vakabibi vei keda na veiqaravi delayavu, ka bibi na nomu sema veiwekani, ka bibi tale ga vei keda meda siro, meda tu sara ga i liu, e. Kila ni tiko na bolebole levu, eda sega ni boso, keda na leader, meda liutaka sara ga na ka eda vakatututaka. Ka bibi tale ga kina noda veirogorogoci, ka bibi tale ga kina noda rogoci ira, baleta ni o ira sara ga na ligada vata kei na yavada. Ka bibi kena qaravi na noda vanua kei na noda koro. Vinaka sara vakalevu vuniwai. Vinaka vakalevu sara Josese na nomu veiwasei mai na ulutaga ya totoka vakaoti. Isa na mawe beka ni nodrau veisusu rau na qase, sa da raica tu qo nikua, e? Na nodrau veisusu mai, na veivakatavulici e loma ni vale, na dredre beka o sotava, laurai vei kemuni Josese na yalo ni vosota. Na nomu gole tu, matataki Viti, lai qita sara e valagi Niusiladi, o lesu tale mai, e ka marautaki ni o lesu tale mai mo solia tale na nomu iyau kei na nomu gauna kei na kila ka ena vukudra na lewe ni vanua, mai Votua vaka tale ga kina mai Lekutu. Vakavinavinaka sara kina vakalevu na veika kece o mai wasea nikua. Ia me vaka au sa tukuna oti tiko ya, au na qai kerekere tale me na qai dua tale na gauna ni datou veitalanoa ena dua tale na gauna mai muri. Sa tiko tale qo na noqu ituvatuva ni yabaki 2022. Au sa na maroroya tiko na nomudrau email, au na qai veitaratara tale yani vei iko Josese. Vinaka Josese. Na taro vata tale ga ya au sa na Naka, naka vakalevu sara Josese. Ilikini, ke rawa ni o sauma tale ga mai na taro vata ya. Naka. Vinaka vakalevu vuniwai, au na vakavinavinaka vakalevu vei drau ta, ko na drau vakarorogo mai, ke drau na rogoca beka se drau na maka rogoca, vinaka vakalevu, veisusu, vaka kina, vosoa, rawa niu mai vuki na gauna koi, kau vakavinavinaka vara ga vakalevu vei Kalou levu na nona veitusimaki iko kina noqu bula, vaka kina Yalo Tabu na nona veivakasalataki iko. Sa tu ga ka rei, vukea sara vakalevu noqu bula, ka vakayalomaua kina vara ga na se cakacaka au cakava se vanua lako kina. Veivakaukauwa kina Kalou. Ma vakavinavinaka vara ga vei drau ira mai na koro ra kei ra vakarorogo mai koi. Ko drau mai Labasa, mai Basoga, vaka ga kina mai Tavuilevu, Seini, o Tamiseli, o Namaraia, vei drau vara ga mai Rau Street, o Nalu, Master Bama, vinaka vakalevu, vei Ovoni iko. Sa kau vakavinavinaka vara ga vakalevu vei drau, soqosoqo ni Bua Urban Youth. Vei ira kina veiliutaki ko ira sa lewa wane, ko ira ra tau iko koi, ra qarava iko i Avi. Vinaka vakalevu vei Uberi, vinaka vakalevu vei Tusimaki iko. Sa tu ga ka rei, ka kila ni sa tu ga tina itusitusi rei, ka vakavulica iko ga me keitou veinanumi, keitou veitivi. Au mana vara ga ka ma vola ko Alisi, me kei a kua ni tau, kau ma vakayalo ka kaukauwa kini kei a vakarorogo mai koi. Me kei a kua ni tau rere, kei a makani kila tu ga ka, kei a le a roga. Kei a i mata ga i na koro, kei a makani kila ua, ube se so ka vavanua. Kei a siosio a kina wane. Kei a na makai uni kila, na tu ga si kei na kai kila. Kei a kua ni tau rere ni a makani kila tu ga ka. Se kei a kua vara ga ni tou yalolailai, kei a tou vabau i, believe in yourself, e? Kua ni kei a tou yalolailai, kei a tou vabau i, trust yourself. But at the end of the day, you are the only person that you spend more time with. So, na levu sara ka ko na kei a na vabau ni kei a when we trust ourselves. Ka o kaya mala ni vosa gona, au vakavinavinaka vara ga kina vei drau a soqosoqo ni yaba qo ni Bua Urban Youth, Bua Young Farmers, vara kina veitokoni, vara ga kina drau a na Vakasali Youth Club, NYC Board, Keitou vakarorogo mai ko i vinaka vakalevu. Drau a komiti mai Labasa, mai Suva, vinaka vakalevu. Kau ma Inia iko au vakamacala, au vakavinavinaka vakalevu vei iko vuniwai. Vinaka vakalevu, gauna reko iko mai solia au kina me kei wasea kina. So, au talanoa lekaleka. Kau ma veivayalokaka ki vei rau gone, na tu ga i na Vola Tabu, vola ko Kalatia wase 6 tikina e 9. Da kakua ni cegu ota ena caka vinaka. Eda na qai tamusuka ena kena yabaki. Kevaka eda sega ni cegu ota. Sa rui vakalevu vuniwai. Sa totoka, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vei kemudrau ruarua na noda vulagi, vulagi dokai, vulagi taukei. Ena siga vinaka nikua o Ilikini Bulidama vata kei Josese Bolabasaga. Au vakavinavinaka sara yani vei kemudrau ruarua, gusui keimami tiko na vakarorogo tiko ena bogi nikua. Ena nomudrau solia tu na nomudrau gauna me tou mai veitalanoa. Au kila ni se levu tale tu na ka drau vinakata mo drau wasea. Ia, na usutu tiko ni noda veitalanoa nikua na nodra tokoni na itabagone. E rogorogo re na nomudrau mai veiwasei, Ilikini, na veitalanoa ni teitei, na kena gadrevi na maketetaki ni nodra ivoli o ira na itabagone mai Bua. Vaka tale ga kina vei Josese, ena nomu veivakauqeti tiko ena vuku ni vakaukauwa yago kei na nodra kau vata mai na itabagone. Sega wale ga ni ira na cauravou, ra kau tale tiko mai na gone yalewa. Era sa wili vata ena nodra sema vata mai na kena vakacokotaki na noda veikorokoro, ni vinaka na koro, sa na qai vinaka na tikina, sa na qai vinaka na yasana. Da raica na itosotoso dou sa toso tiko kina na yasana o Bua, sa totoka dina. Dua na ka na levu ni nodra vakavinavinaka tiko mai qo na vakarorogo tiko mai. Kevaka drau na vakadonuya na turaga Ilikini kei Josese, au na solia vei ira na veitaratara tiko mai qo na nomudrau email, kevaka e drau vakadonuya me ra qai veitaratara yani vei kemudrau. Donu beka ya? Io, sa donu, sa donu vuniwai. Sa donu vinaka vuniwai. Sa donu. Isa, vinaka vakalevu sara. Au vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemudrau ruarua na nomudrau veiqaravi tiko, vinaka vakalevu, kalougata tiko na nomudrau dau vuvale. Vakavinavinaka tale ga na Bua Urban Youth. Sa totoka dina na network qo. 14 na yabaki na kena cici tiko, dua dina na ivakaraitaki vinaka na yasana vakaturaga o Bua, ena nodra veiqaravi na itabagone. Sega tale ga ni guileca kina na Bua Young Farmers, sega tale ga ni guileca kina na timi ni rakavi ka veiqaravi tiko kina qo Josese Bolabasaga ena timi ni yasana vakaturaga o Bua. Nuitaka tu, Josese, dua na gauna dou na qito kina, au sa na sarasara tale tu ga ena bati ni rara, kevaka sa na dola na rara ni waqavuka mai Nadi, mo na gole yani mo laki sarasara yani i Votua, se na vanua cava ga dou qito kina Josese, rawa beka? Donu vinaka vuniwai, donu vinaka. Vuniwai, qori sa rawa ni kau tale. Sa rawa Ilikini? O ratou na matasere ni Lomaiviti. Donu vinaka, donu vinaka, vinaka vakalevu Ilikini, Josese, vei kemudrau ruarua na turaga ni mataka, e sa tukuna mai o Ilikini na 8 na kaloko na bogi ni mataka, eratou na mai vakatara tiko kina e dua na matasere. Au na qai wasea yani vakamatailalai na kena itukutuku, sa na gadrevi ga vakalevu na nomuni bausi me kau tiko mai vakalevu, baleta e rogorogo re na sere sa buli tiko mai qo. Au sa vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemudrau Ilikini kei Josese, ra kalougata tiko na nomudrau veiqaravi, tou na qai veitaratara tiko, drau moce mada. Vinaka sara vakalevu, ni moce mada. Vinaka, vinaka vakalevu, moce. Vinaka vakalevu. Moce, moce mada Ilikini, moce Josese. Vinaka, vinaka vakalevu. Isa, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, totoka vakaoti na veisemati tiko ni veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Da vakamuduo vei rau na turaga rua, Josese Bolabasaga vata kei Ilikini Bulidama. O Ilikini e sema sara tiko mai na vakara mai Nadi, o Josese sema sara tiko mai Savusavu. Ia eda marautaka ni nodrau gole mai nikua me rau mai wasea tu vei keda na veiqaravi rau veiqaravi tu kina ena vukudra na itabagone ena yasana vakaturaga o Bua. Vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni taucoko sara ena nomuni sema tiko mai. Levu sara na ka eda vulica, levu sara na turaga na marama era sa veitaratara tiko mai. Ia, me na tinia ga na noda veitalanoa, eda na rogoca tale mada na sere eda rogoca tiko na loma ni vula kece qo, na nodratou sere na Caucau ni Delai Setura, na sere me baleti Bua. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai na bogi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara na nomuni vakarogo tiko mai na ivatavata qo ena yakavi vinaka nikua. Ia, ena loma ga ni vica na miniti qo, keitou na sema tale tiko yani e dua na mata ilawalawa, ena vuku ni veitalanoa ni kena sa mai vakacavari tiko na veitalanoa ena vuku ni yasana vakaturaga o Bua. Da vakavinavinaka vakalevu vei rau na noda vulagi dokai, rau se qai biubiu ga qo, Ilikini Bulidama, vaka tale ga kina o Josese Bolabasaga. Da vakavinavinaka sara kina. Ia, ni oti ga na vica na miniti qo, keitou na sema tale yani e dua na ilawalawa me vaka au sa tukuna qo, ena Bua Province Forum. Toka mada na ti, dua mada na kena cegu lekaleka, da na qai sema tiko yani vua e 15 na miniti me 9. E? Vua e 15 na miniti me 9, eda na rogoca tale kina e dua na veitalanoa ena ivatavata ga qo. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, vinaka na veitokoni tiko ena nodra mai talanoa tiko na noda itabagone ena yasana vakaturaga o Bua. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Eda na qai sota tale tiko. Qo tale nomuni dau ni veiqaravi o Tarisi Vunidilo. Vinaka vakalevu.